Le quitamos aquí, le retiramos el escombro para que a la hora de prender la fogata con alguna basurilla o algo así. Retiramos bien el escombro. Ahí está. Ahora el segundo paso es poner los ladrillos. Ponemos los ladrillos en el cuadrito ya limpio. Sellamos bien. Lo sellamos como si fuera una casita. Lo sellamos como si fuera una casa. Y ya después el cuarto paso es meter aquí un poco de leña. Mira, nada más le metes la leña y ya tienes ahí para calentar. Al albañil.